Heeee, Najeee, Usamfunse Maria, ndipo Usamude. Sipangidwa Mutu Tifetika pulumuke Maria ata sipangidwa Mutu Mungu watu wabonda doji Wawona ine wawona sowadade Wondirandira asapeza moyo Wondivumira sasa yenda mundima Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh, pamene mawu amazipangidwa munthu mwa Maria Virgo odala. Lero takumana pano pa word made flesh kuti tigawane mawu a Mulungu, ndipo mutu wathu ndi umwewo. Najeee, Usamfunse Maria, ndipo Usamude. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 1 ndime ya 26 mpaka na ndime ya 38. Pa nthawiyo Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi isanu ndi umodzi, Mulungu adatuma mngelo Gabriele ku muzi wina wa Galileya, zina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina wosadziwa mwamuna amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna, zina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo zina lake anali Maria. Mngelo uja anaza kwa iye nati, moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Maria adazizimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo anamuwuza kuti musaope Maria, Mulungu wakukomerani mtima. Muzatenga pathupi ndipo muzakhala ndi mwana wamwamuna, muzamutcha zina lake Yesu. Azakhala wamkulu ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu azamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo azakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake suzatha konse. Koma Maria anafunsa mngeloyo kuti, zimenezi zachitika bwanji popeza kuti sindiziwa mwamuna? Mngeloyo anayankha kuti, Mzimu Woyera azakusikirani ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wozabadwayo azakhala woyera ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu. Onani, m'bale wanu uja Elizabeti nayenso akuyembekezera mwana wamwamuna ku kalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Maria adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, zana ilo lali wisiwisiri ine nanyamuka ndithu 1 kunka na ndiyenda kuona malo, kuona zikoli. Ndinazera ya muti umo ulendo kusikira kwina kwake uku. Unali masana ndithu, anthu ali pikitipikiti munsewu. Ana asukulu ena akupita ku sukulu, ena akubwerako. Paja masiku ano ana machifiti amawaphunzirira ku sukulu. Kale ife machifiti sitimaziwa umazaziwa za machifiti ukakalowa ntchito. Ndinavala ndithu buluku langa la jeans, kachipewa kanga kakamoforeji kumutuku malinga ndi zuwali, ndi maya lake achinkhoswe weya. Ndolo yanga mmanja ngati kapirikoni wina wacho wamboma la Asamunda. 1 na ndiyenda ulendo. Ntatopa na ulendo nakhala pansi pamwala mbali mwati. Miyendo yanga zongo mmene muja. Na ndijogoda pansi ndikandodo kanga kacha ngati Yesu odikira Afarisi onyamula miyala. Kenaka ndinamva kaphokoso, wo. Ine Suzi. Kukweza mutu ndikuona kagulu kena kachikana asukulu.
katavala mauniform awo. Anayenda akulongolola kuyandikira pamene panali ine pacha. Oti namba kututumuka kuti kapena tunkhani ndine. Koma ntapenyesesa zimoneka kuti nkhani nkamwana kena kake kochena nditu koneka ka standard 4 standard 5 choncho sikanali kakakuluyi. Koma kamwanako kanali kochena nditu, kanavala gogoda zachikopa chakuda zooneka bwino, ndi kanavala watch mkono mwake, katamanga bwinobwino mutu musisi lake zooneka bwino. Ndiye panali msungwana mmozi wamkulu akuti zina lake Najeee, namvera pompo, amene amaoneka kuti akuipidwa naye mwanayo kwambiri. Ndiye nkukhalaponso asungwana ena okulirapo amene amakangana naye Najeee uja. Najeee yohana ataivala uniform yake ya green ya zigube za white nkosimu, atanyamula paper bag yake jumbo ya makope. Ndiye ananena mokali pa Najeee uja, kamwana kaja atakasiya pakati poteropo, ine ndili pende paja pedi kumangoyang'ana. Mundisiye ine ndikamba ndi mwanayi. Iwe tanena mahadi kava amene wawa unatenga kuti. Nthawi yomweyo anapita mchikwama mwamuna uja ndikukachisegula ndikutulusa mahadi kava ang'ono 5. Iweyo mwana ngati iwe uzikhala mahadi kava chifukwa chani? Ndipo iweyo kuvala wochi kuti iweyo chani? Iweyo maziwa nthawi. Nditi magogoda takoto go uzinyasa ife museu ngati kuti iweyo uli pa ntchito. Ine akuchita kumutosa mwana uja ndi chala. Kamwana kachikana kokhala chete kumangomuyang'ana. Timasoti liputi ngatonekeredwa. Ndiye asungwana ena aja anangoseka ndikuomba mmanja monyodola. Najeee, Usamfunse Maria. Wina nkuzayankha sija linalo, ndipo Usamude. Ine kodi chikuchitika nchani? Ndiye anapita asungwana aja ndikakanyamulapo kamwana kaja kukanyamula mmanjamo ndikuthawa nako. Ndiye amathamanga napita. Ndiye amati akathamanga amathamanga ena ali mbali yanse uyi, ena ali mbali yanse uyo, kumonsa kuthamanga kumathamangira kumonsa. Ndiye amati akathamanga wina afule. Najeee, Usamfunse Maria. Ndiye wina nkuzayankha mbali naye, ndipo usamujerasire. Ndiye nangokhala ngati kuti ndi nyimbo njira yonseyi. Najeee, Usamfunse Maria. Kwina kukanka, ndipo usamujerasire. Najeee, Usamfunse Maria. Vuto siye koma makolo ake. Ndiye zinayamba kundikomera zimene akapanga asungwana aja, mwakuti ulendo wanga unathera pomwepo. Nangotipo werere ndatembenuka ndazisasa ndikumasatira asungwana aja na ndimvera kanyimbo kawo kaja kokoma, kumamvesera maboza awo. Najeee, usamlimbane ndi Maria, ngati sakudinya kafunse makolo ake. Najeee uja nthawi imeneyo wasalira mbuyo akuyenda pang'ono. Ndiye ndinayenda mpaka ndampeza. Ndi jinzi yangayo ndimoneka ndithu ngati kanyamata kamuzi momo kuchokera ku Joni. Ndinakumbukira kale tikumayenda tikumaswinga manjali nthumba. Ndiye ndinayenda ndi swing yangayo ndikumpeza sharp. Najeee anandiyang'ana kundikweza kundisisa. Ali sharp. Ndikuti bwanji akuti nanga ifeyo aziyerekedwera ana ngati amene aja, kamwana kang'ono kukhala ndi hard cover ife timagula makope fefe zisilu. Ndiye ndimakakwenya kuti koko kuzimva sugar kapena kuzimva irovo. Ine ndiye tinanka naticheza. Ntafika kupalishi kuno ndiye nakhala pansi mazulo ndithu.
kumakonzekera misa ya mamawa. Nditere ndiwerenge Baibulo langa, ndiwerenge chisime changa, ndione kuti kodi mawa kuli chani, ndikusapeza kuti ndi chaka cha Maria osaipa konse. Ine ntangowerenga mutuwo, mutu mwangamu munangobwera kanchezo kaja kasungwa naja. Najeee, Usamfunse Maria ndipo usamujerasire. Mawu amene tawerengaja akunena kuti mngelo wa Ambuye anamuza Maria kuti, Maria, Mulungu akukomera mtima kotheratu. Ndafuna mwamve mawu amenewo. Maria, Mulungu akukomera mtima kotheratu. Ndipo akubwereza kuti Mulungu wakukomera mtima muzabala mwana wa mamuna ndipo muzamutcha dzina lake Yesu. Akupitiriza kuti mwanayo azakhala wankulu ndipo azatchedwa mwana wa Mulungu. Ndiye ine poona zabwino zimene njeloyi akukhala ngati kumunjikira Maria, kansanje kanandigwira mu mtima wangamu. Ndipo nthawi yomweyo ndinakumbukira Najeee, amene naye anayipidwa ndi mahadikava a mwana uja. Anayipidwa ndi sapato zake zagogoda, anayipidwa ndi zovala zake. Ndinawakumbukira abale anga amipingo ina, amene nkhani za amayi Maria zimanyasa kwa basi. Amakhala ngati kuti m'Baibulo musamazionamo kuti Maria azitchedwa amayi a Mulungu. Asa iye kuti chani, zimayipira kuopsa. Kuti Maria azinenedwa kuti anabadwa opanda tchimo lobadwa nalo. Tonse titabadwa ndi tchimo lobadwa nalo, iyo ndiye kuti cha, iyo kuti chani. Zimawawa kuti Maria timamulemekeza ndi kumamutchula m'mapemphero athu. Ena zimawanyasa ndithu. Iyeyo oti ndi munthu nzathu, iyeyo ndiye kuti cha. Zonsezi zinangobwera mmutu mwangamu kwa kanthawi kamodzi. Ndipo zonsezo zimayimiriridwa ndi Najeee okwiya uja. Najeee okwiya. Ndikulimbana nazo nangomva ngati zikuchitikanso mawu asikanaja. Najeee, Usamfunse Maria ndipo usamujerasire. Ndinabwerera ndikukawerenganso mawu aja. Ndi mawu aja kuti Mulungu wakukomera mtima. Sakunena kuti Maria mwapambana mayeso. Akuti Mulungu wakukomera mtima. Ndiye ndinakhala kumaganiza za kukoma mtima kapena kukomeredwa mtima. Kodi kukomeredwa mtima nkutani? Ndiye ndinaona kuti kukomeredwa mtima ndiye kuti iweyo sikuti wapanga china chake chokuyenereza kuti ulandireza bwino zimene walandirazo ayi. Koma kuti winayo mwakufuna kwake wakupasa zimene wakupasazo. Kukomeredwa mtima sikuti unachita kukapempha. Sunazigwirire ntchito ndipo sunazikhesere thukuta, koma kuti zakugwera mwakufuna kwa winayo ndipo mwaufulu wake. Ndinamuganizira mwana uja Maria, kamwana kabwino kamwana kokongola. Mahadikava anampasa ndi makolo ake mwakufuna kwawo. Ndikukayika zoti nakuti Maria anapita kukapempha mahadikava chifukwa ndi msinkhu wake usaka anaziwanso kuti mahadikava ndi chani. Wochi anampasa ndi makolo ake, anamugulira ndiwo. Magogodaja anagulira mwakufuna kwawo. Maria anangokhala ongolandira. Mwana uja anangokhala ongolandira mwakuti olonaje amamukwenya mwana uja amangomulakwira chifukwa amayenera kukawafusa makolo ake amene anampasawo ndi amene akanakamuyankha bwino kuti chifukwa chani anampasa. Mawu aja anafulira m'mapirikaniro mwanga. Najeee, Usamfunse Maria ndipo usanjerasire. Zinaenda mutu mwanga kwa nthawi yayitali. Ndinafuna kutacha ndithu mwachangu kuti ndimpeze wina wake mmodzi mwa amene amadana ndi mayi Maria,
kuti nane ndimufuulire kuti Najeee usamfunse mayi Mariya ndipo usawajirasire. Najeee vuto si Mariya, vuto ndi Mulungu, kamfunse Mulungu yemweyo. Zinangonkomera Mulungu kunkonzekeresa mayi Mariya kuti akhale mayi oyenera mwana wa iye wa Mulungu, pakumulenga opanda chimo lobadwa nalo. Chimenechi simungamapite kumakankwenya mayi Mariya ayi. Kapena kumakamfunsa kuti iweyo ndiye chani kubadwa opanda chimo lobadwa nalo ayi. Ndipo simungabwere kumasandifunsa ine ayi, sine ndinapanga zimenezo. Anangozilandira kuchokera kwa Mulungu mwa ufulu wake. Nchifukwa chake ngakhale Mariyayo amachuluka mafunso. Mariya sanachire kukapempha ayi, zinangobwera kumene kundi kukomeredwa mtimako. Nchifukwa chake ife tikamapemphera timene kuti Mariya wachaulere chozaza. Chaulere kusonza kuti sichogudwa ayi, sichopemphedwa, ndi chaulere, wachaulere chozaza. Ndipo chaulere timene kuti chozaza kusonyeza kuti ndichopitirira zimene ife tingayembekezere. Bible limene kuti Mulungu akafuna kupasa madaliso amakupasa ozaza, osefukira, okhuchumuka. Ndiye Mariya ndiye ameneyo amene wapasidwa chaulere chozaza. Nthawi zina anthu timakhala ndi anthu anzathu Mulungu nawo adalisa, ndi timadabwa nazo kuti iyeyo ndiye ndani kuti Mulungu akampangire zimenezi, bwanji osakhala ineyo. Ndiye timamera nsanje, timamera kaduka, kukwirana, ndipo kusamfunira munthu uja zabwino. Komatu Bible Ambuye Yesu atapereka fanizo la 1 dinari. Wina powinya kuti bwana, bwanji inuyo mwapasa awa ayamba ntchito mazulowa mofanana ndi ife. Ife tachoka nayo ntchito kuyambira mamawa. Bwana uja anayankha kuti, kodi ine ndilibe ufulu kuchita ndi zinthu zanga monga mmene ndifunira? Kodi kapena ukudana nawo ufulu wangawo? Anafunsa tu funso limenelo. Kodi kapena ukudana nawo ufulu wangawo? Ndiye ndafuna kuti funso lomwelo lipite kwa onse amene amamva kuyabwa akamaona Mariya analandira ulemu, onse amene amamva kupweteka akamaona Mariya analandira ulemu. Kodi inuyo mukudana nawo ufulu wa Mulunguwo? Mukudana nawo ufulu wake opereka zimene iye afuna monga mmene akufunira? Malo modana ndi Mariya, kamfunse ni Mulungu amene waonesa ufulu wake pogawira zaulere zosamuyenera munthu m'maso mwanu ndi kumpasa Mariya. Komabe pamene anthu akuwinya, pamene anthu akukwiya ndi Mariya, azikumbukira zimene adanena Ambuye Yesu. Ambuye ananena kuti kumene kuli ine komwekonso kuzakhala mtumiki wanga. Anaterotu, munthu akanditumikira ine, Atate anga azamulemekeza. Yohane mutu wa 12 ndime ya 27. Mwachidule mawu akunena kuti munthu ukakhala kuti uli ndi chidwi ndipo Mulungu akukupasa ntchito yoti untumikire, amakupasanso malo. Amakupasa malo ndipo amakulemekeza. Amakuyika pamalo pamene pakuthandize kugwira ntchito ija. Ngati iye akhala pa mtanda, iwe mtumiki wake iwe amakupezera malo chapambalipa. Izi ndi zimenenso adachita mayi Mariya, monga munthu amene adavomera kuti ndine mtumiki wa Ambuye. Pamene Yesu adapachikidwa, naye anampezera malo pambali pa mtandapo. Yohane 19 ndime ya 25 mpaka na 27. Nchifukwa chake ngakhale Simeoni adanena kuti mayi kumuuza Mariya, mayi nanunso chisoni chizabaya mtima wanu ngati lupanga. Luka 2 ndime ya 35. Chifukwa iye ndi mtumiki amene akutumikira Yesu Khristu amene nayenso anabayidwa ndi mkondo. Chifukwa cha kuvomera kutumikira Mulungu, Mariya amapasidwa ulemu wonse umene timampasa uja. Ngati inu mukuyipidwa nazo, ngati mukumujerasira kuti munthu nzathu ngati amene iyi alandira bwanji zimenezi, akhala bwanji mayi wake wa Mulungu, izo ndiye musatifunse ife, ndipo zimenezo musamfunse Mariya, kamfunse ni Mulungu. Chifukwa ndiye amene anapereka mwa ufulu wake malo amenewo. Ambuye Yesu adawuza
anthu za ufulu umene mulungu ali nawo, ufulu uchuluka. Mmene ankawayankha ana a Zebedeyo Mateyu 20:23 anawuza kuti ineyo si udindo wanga kusankha munthu kuti akakhale kudzanja langa lamanja kapena kudzanja langa lamanzere. Atate ndiwo amene asapereke malo amenewa kwa amene atatewo anawakonzera. Kafunseni atate omwewo. Chimodzi chimene ndingamuyamikire mayi Mariya ndi chakuti atakondweredwa choncho ndi kulandira mphatso zochuluka, sanazunjikire yekha kapena kuzikonda nazo ayi, koma adampereka mwana wake uja kuti apindulire mtundu wonse wa anthu. Zosiyana ndi zimene timapanga ife tikadalisidwa. Nkulakwa ndithu kuti mulungu akakukondera ndi chuma, akakukondera ndi nzeru, akakukondera ndi ntchito, iwe uchigwirisise kuti ichi nchanga. Akakuyika malo abwino kufuna kuti umvese aliyense kuwawa. Kungokuninkhaka udindo onse amene umaona ngati kuti akukupinga kapena ndi chiopsezo kwa iwe kuwaphwanyira-phwanyiratu. Ayi. Ambuye Yesu amene timanena kuti anali ndi umulungu chikhalire, Afilipi 2:6 amanena kuti komabe sadayese kuti kufanafana ndi mulungu ndi chinthu choti achigwirisise, koma anazisisa kotheratu ndi kuzengera maonekedwe a munthu, ndipo anapitira pamenepo ndi kuzengera maonekedwe a kapolo. Najeee nayenda naye kwina kuti tikamba nkhani zathu, nayenda naye mtutatitu Najeee. Kenaka ndinati Najeee, komano ukuona kuti zinali zoona kuti umufirire maso mwana uja? Najeee anandiyang'ana akuti apopo basi inali nsanje mtima kupweteka, nanga ifeyo ndi umphawi wathu mwana azitiyalusa. Ndiye ndikuti komatu iye uja wangupangiridwa ndi makolo ake. Najeee akuti apopo ndiye ndizoona, ndamulakwiradi. Ndiye ndinamfunsa kuti ndiye utani? Akuti palibe nangangarani. Ndiye namuza kuti uyese ichi, mwana uja kuyambira mawa akakumana naye ku sukulu, umukonde ndi mtima wako wonse, akhale nzako, uzicheza naye, uzinteteza, kumamuthandiza, usasamale zimene anzako atazinena, iwe ungokonda mwana uja. Mwinanso uzakhale ndi mpata okazi wa makolo ake. Najeee anakhala chete, anandiyang'ana, kundikweza, kundisisa, ndi akundifunsa kuti kodi ndinu ndani?